Selamat siang, Ibu Bapak dengan tim Ibu cerita. Perkenalkan, saya perawat Hersik. Di sini saya akan membantu Ibu untuk melakukan tindakan bersihan saluran nafas yang batuk efektif Ibu. Di sini tujuan tindakannya untuk membantu mengeluarkan batuk Ibu yang sudah keluar. Untuk prosedurnya nanti Ibu mengikuti instruksi dan arahan dari saya ya Ibu. Apakah Ibu sudah siap? Kalau itu saya perkenalkan Ibu. Oh, itu Alergi. Itu cuma bikin mana? Nanti untuk mengeluarkan hanya ya. Di sekitar sini ya Ibu. Sini saya akan membantu Ibu. Ibu bisa tarik nafas saya beri agak berat 3 kali. Nanti setelah tarik nafas Ibu bisa tahan sebentar dan ketika saya beri agak berat untuk hembuskan, Ibu hembuskan lewat mulut ya Ibu. Ayo Ibu, tarik nafas dalam hitungan ketiga. 1, 2, 3. Tarik nafas Ibu. Tahan. Hembuskan lewat mulut. Ulangi Ibu. Tarik nafas. Tahan. Hembuskan lewat mulut. Hembuskan lewat mulut. Tarik nafas. Tahan. Hembuskan lewat mulut. Baik Ibu, apakah sudah lega? Alhamdulillah sudah. Baik, kalau gitu sini Bu. Permisi ya Ibu. Dan Ibu gimana perasaannya setelah dilakukan tindakan jalan nafas batuk efektif? Sudah lega. Jadi kalau begitu alhamdulillah. Jika begitu saya izin pergi ke ruang perawat. Iya. Selamat siang Ibu. Siang.